saa sya vilingi wa maũvoo. Watinda ata mũno mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV, na nĩkwatĩwe kana nĩwethĩwa na mũthenya wa kwaĩla, nĩ wa katatũ na nĩ wa matukũ 14 mweinĩ wa katano mwakanĩ wa 2025. Nĩnaũkethya na naũthokya tũmanyĩthye nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 3:30. Na aa nĩ katĩ wa maũvoo ala tũmanengete ũito nthĩnĩ wa mesa itũ ya maũvoo. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Malile kũweta nde na mũĩkĩĩo na ala manyuviwe nzamanĩ ya IEBC, ayenda mathũngũlũlwe ĩngĩ. Spika wa Kitui Kevin Kinengo kũweta kana we nde na ũthũ na Gavana Malombe. Itheka sya kũtũa Masakũ syĩkaĩvĩawa koti, ateo ila sya viasala. Na Katoo Ole Metito kũtetea silikalĩ kũandĩka atai aingĩ ma president, aiweta nĩmatethetye wĩa. Vilingi wa maũvoo. Nĩnaũthokya ngũmanyĩthye Sharon Ndinda nũũ kũndetheesya kũnengelelya maũvoo kwa nzĩa ya meko, nakwa nĩtawa Betty wa Mwania. Twambĩlĩlya maũvoo maitũ nĩ kana mũthenya ũmwe ĩtina wa ndongoi sya ngalĩko ya ũlei kũandĩka valũa ileanĩte na masyĩtwa ma ala mendekethetw'e kũseũvya nzama ya ĩmbya ya IEBC, ĩiweta kũema kũkonw'a kwoo, ĩiweta kana kũema kũkonw'a kwoo ĩsesonĩ yĩĩ. Ũla wokitĩe ũmbunge wa Kibwezi East Willy Malile nĩwakwata mbau mwolooto ũũ, vala woonany'a mũĩkĩĩo mũini wa nzama ĩsu ya ĩmbya ya IEBC yendekethetw'e. Katĩ wa maũndũ ala ndongoi isu sya ũlei inaleana namo nĩ vamwe na masyĩtwa ma ala meũkũweta ta me na ngwatanĩo ya vakuvĩ na President William Ruto na ndongoi ya kyama kya ODM Raila Odinga. Malile eenda mbunge kũsekaseka masyĩtwa asu nesa mbee wa kũmavĩtũkĩthya nĩ kana kwĩkĩĩthya ũw'o, ũmilũ na ũĩkĩĩku ũsakũaninĩ ũkĩte. Mũlei Mũlinge na maũvoo. Nthĩnĩ wa valũa ũsu, atongoi ma ngalĩko ya ũlei manokĩlĩtye makũlyo kũkon'ya ũla wendekethetw'e kũtw'ĩka mwene kĩvĩla wa nzama ya IEBC, Erastus Ethekon, ũla vau mbeenĩ ũnaĩ mũthũkũmi wa silikalĩ ya kaunti ya Turkana, ungu wa ũtongoi wa Josephat Nanok, ũla oyu nĩ mũthũkũmi wa State House ungu wa ũtongoi wa President William Ruto, na Hassan Nur, ũla wendekethetw'e kũtw'ĩka kamishona nzamanĩ ĩsu ya IEBC, na ũla nĩ mũndũ wa mũsyĩ wa mũtongoi wa ngalĩko ya ala nini mbungenĩ ya katĩ Junet Mohamed, na ũla ũkũwetanĩw'a na ndongoi ya kyama kya ODM Raila Odinga. Kĩndũ kĩla Malile wokĩlya makũlyo aiweta ethĩwa masyĩtwa asu nĩmeũvĩtũkĩthw'a nĩ mbunge ya katĩ mayĩthĩwa na mũĩkĩĩo na nzama ĩsu ya IEBC. IEBC as constituted, paile kwĩtha panaĩ na consultation, very deep consultation, especially sya leadership ya silikalĩ na opposition. Nũndũ ũla wĩtawa IEBC nĩ referee, na referee oka akũnĩthye mũvĩla e balanced. Lakini ĩla referee wekala ta umĩte ngalĩ ĩmwe, wĩthĩaa automatically ona spectators na akathĩĩi ma mũvĩla methaa mesĩ kana mũvĩla ũsu ndwĩkũnĩthw'a nesa. Kwa kĩtumi kĩu twĩ na nzika ĩũlũ wa IEBC ĩla yĩvo, nũndũ yĩkĩiwe mũndũ ne mũthũkũmi wa mũndũ wetwa Nanok, ũla wĩthĩwa nthĩnĩ wa State House, na ethĩwa anaĩ mũthũkũmi wa former governor wa Turkana wĩtawa Nanok, no lazima tĩkekũlya makũlyo. Na relatives ila ingĩ syĩkĩtwe nthĩnĩ wa commission ĩsu, nĩtũkwĩw'a kana nĩvatonyeka ũkethĩa nĩtũkethĩwa na matokeo mate maseo nthĩnĩ wa IEBC. Kwoou nĩtũũkũlya members of parliament ma exercise their powers kwondũ wa kwĩka vetting na mayĩka thorough scrutiny ya makomishona asu ala ma IEBC manenganiwe kwa president, na maisisya ũ chairman mũno mũno, wĩthĩe nĩmahakikisha kana kĩla ũmwe nĩmamwĩsĩlya kĩthiminĩ, mambe kũmũelewa nĩwe ũ, background yake nĩ yĩva, associate ata na silikalĩ, associate ata na upinzani, nũndũ tĩenda andũ balanced, mailye ta atavany'a, ta Pope ũla ũnasakũiwe kũya Pope Leo, wĩthĩe mũndũ aendete kũtangaasa results sya constituency, kana results sya county, kana results sya presidency. Nĩ results siũtangaaswa wĩthĩe kĩla mũndũ nĩ mwĩanĩe, ũla wasinda, asinda fairly, ndanasinda kwa nzĩa ĩtekũeleeka. O ta ngalĩko ya ũlei, Malile ayenda livoti ĩla ĩnanenganiwe kwa President William Ruto nĩ nzama ĩla ĩna athũi ma makamishona kwĩkĩwa wandanĩ, nĩ kana kũĩkĩĩthya masyĩtwa a President William Ruto nanenganie nĩmo manendekethetw'e. Nĩngũũnga mũkono upinzani ũla ũtongoew'e nĩ Stephen Kalonzo wa Musyoka na His Excellency Rigathi Gachagua ĩũlũ wa kwĩthĩwa tũyenda kwa mbee twambe kũnengwa report ĩla ĩnanengiwe president kuma kwa selection panel. Selection panel ĩla ĩnaĩ na akina Koki Muli and others. Nĩ kana wĩthĩe twamĩscrutinize, ĩtĩmanye kana kwa kweli, nthĩnĩ wa ĩla yĩtawa shortlisting, andũ aya mo maneekĩiwe ta chairman na commissioners mbee maĩ nthĩnĩ wa shortlisting ĩla yeekĩtwe nthĩnĩ wa nĩ selection panel ĩno. Nũndũ twĩ na nzeke syĩkũtũvikĩa, syĩkwasya kana nĩvatonyeka ũkethĩa ona ve andũ me nthĩnĩ wa andũ aa manaforwardiwe kwa mũsumbĩ, mataĩ nthĩnĩ wa report ĩla yanenganiwe nĩ selection panel. Ĩũlũ wa kĩĩ, Malile ayenda mbunge ya katĩ ĩla ĩna kĩvoloo kya kũsekaseka makamishona mbee wa kũvĩtũkĩthya kũĩkĩĩthya nĩyeeka ũu kwa nzĩa mbaĩlu. Vaa Malile aikwata mbau wendekethyo wa ngalĩko ya ũlei ungu wa ũtongoi wa ndongoi wa kyama kya Wiper Doctor Stephen Kalonzo Musyoka wa kũseũvya nzama ĩngĩ ya IEBC kana Parallel IEBC Commission ya kũthũima nzama ĩla ĩkũvĩtũkĩthw'a nĩ mbunge ya katĩ. Nĩngũsapoti upinzani ĩũlũ wa mũsimamo woo wa kwasya kana nĩmeũseũvya nzama yoo kana IEBC yoo. Of course, it may not be constitutional, lakini nĩ kũforce silikalĩ yĩthukĩĩsye wasya woo. Nũndũ wasya wa upinzani nĩ wasya wa mwene nthĩ, na wasya wa silikalĩ nĩ wasya wa mwene nthĩ. Kwoou mawasya asu elĩ maĩlĩte kwĩtha manakomaniw'e, makeka consultation. Ũkethĩa mũndũ aiscrutinizwa, escrutinizwa tũkasya, ũũ nĩ chairman wa IEBC, na ĩ chairman ndena weku na ti allied to any of the leaders, either in opposition kana nthĩnĩ wa silikalĩ. Kwa kĩtumi kĩu, twĩenda wĩthĩe commission ĩno ĩyĩsa kũapproviwa nĩ parliament. Already andũ aa nĩtwamaveti nesa na twamanya naaũ, nĩ kana maikoke kũinterfere na election 2027. Nyie takwa nĩ victim wa such a bad leadership at times. Nĩtwaĩlĩte nĩ kũhakikisha kana kĩla kĩndũ kyonthe kyetha kĩ in place in good time, nĩ kana tĩkaese kwambĩa kũsemba helter skelter, tĩimantha solutions yĩ too late. Oyu it is the right time, kwĩanana na ũndũ ngwĩthukĩĩsya ũneeni wa upinzani na ũneeni wa silikalĩ, it's the right time. Mũndũ ũla wĩtwa President Ruto ete Stephen Kalonzo wa Musyoka maende mekale nthĩ, nũndũ Raila already e ngalĩ ya silikalĩ. Kwoou Raila nĩ part of the government. Kwoou ngalĩ ĩno ĩngĩ yo ĩneeti waaũ nĩ kana maconsult ĩũlũ wa mũndũ ũkwĩtwa chairman wa IEBC, nĩ kana maconsult ĩũlũ wa commissioners aa mekĩwe nthĩnĩ wa ũtongoi. Twĩenda commission clean, wĩthĩe yĩketha yĩwetanĩw'a na mũndũ o na ũmwe, waitha nĩ wa silikalĩ, waitha nĩ wa upinzani. Nĩ livoti ya Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Mũlei Mũlinge. Spika wa mbunge ya Kitui Kevin Katisya Kinengo easya kana mbunge ya Kitui nĩkũũngamĩa kwa wĩananu ũtũmĩi wa ilovia sya mwene nthĩ na kũĩkĩĩthya silikalĩ ya Kitui nĩyamũthũkũma mwene nthĩ kwĩanana na katiba. Aineena na andĩki ma maũvoo Kitui, Kinengo nĩwavũthĩĩsya nzeke sya kana ve na ngusanĩsyo katĩ wake na Ngavana Malombe. Aiweta ũũ nĩ ũteti ũla ũnyaĩĩkw'a nĩ amwe ma makundi ma kĩũteti. Aiweta wĩa wa mbunge ti kũsindana na silikalĩ, ĩndĩ nĩ kũkwatĩana nayo na kũmũthũkũma mwene nthĩ. Onesmus Kyalo na ilivoti. Spika wa mbunge ya kaunti ya Kitui Kevin Kinengo nĩwaweta kana mbunge ya kaunti ya Kitui nĩkũũngamĩa ũtũmĩi wa mbesa sya mwene nthĩ Kitui itũmĩke nesa. Kinengo aineena na andĩki ma maũvoo mũsyĩnĩ wa Kitui nĩwakwatĩlĩĩla kana ona kwĩthĩa kwĩna nzeke kana ve na ivathũkany'o katĩ wa mbunge ya kaunti ya Kitui na ũkava wa silikalĩ, na ila waweta ta syũnyaĩĩkya nĩ cartels sya kĩsiasa Kitui, nĩwaweta kana vai ivathũkany'o syĩvo. Ũthũkũmi wakwa nyie ta spika wa Kitui County Assembly na ngavana wa Kitui wĩ sawa. Ngavana nĩmwandĩkĩa valũa na osũngĩa, na akĩambandĩkĩa ngũmũsũngĩa. So maũndũ me sawa. Ĩndĩ kwĩ andũ mokũnza, na mbĩtĩkĩlye nĩ nzĩla vau nasie, ala nĩmetawa makateli. Ingĩ to makateli, ala mendaa kũthothea nduuthĩ kana kaũ ũtevo katĩ wa mbunge na county executive, kana makwasya spika nũkũvũa ngavana, kana makwasya ngavana nũkũvũa spika. Nĩndonya kwasya kwa andũ maitũ ma Kitui kana ithyĩ ta mbunge tũi na kaũ na county executive. Spika aiweta wĩa wa mbunge ti masindano na ũkava wa silikalĩ ya kaunti ya Kitui, ĩndĩ nĩ kwia mĩtalatala ya kĩũthũkũmi vamwe kwondũ wa kũtethya mwene nthĩ. Tũi na kaũ kabisa, na nyie ta Kinengo ndi na kaũ na ngavana, ndi na kaũ na mũndũ w'onthe wa county executive. Ĩndĩ tũkathũkũma wĩa witũ wa kĩkatiba wa kũkunĩkĩla ũthũkũmi wa serikali, serikali ĩthũkũma ata. Tũikatw'ĩe contractor anengwe wĩa na akenda kũthũkũma naĩ, kana athi ekĩe mbesa mũvukonĩ, twakunĩkĩla, akwĩtha kwakya spika na mbunge yake nĩmeũvũa ngavana. Aiee, no tũkunĩkĩla ũthũkũmi wa county executive. Kwoou andũ maitũ ma Kitui, ithyĩ ta mbunge ya Kitui twĩ sawa, twĩ imara, tũkaendeea kũmũthũkũma. wĩse kwĩthwa itwete maendeeo kũu kwitũ. Spika ũũ nĩwaweta kana mbanjeti ya mautĩĩo vamwe na ĩla ya kĩũthũkũmi wa mwaka wa 2025, 2026 nĩvikĩte mbungenĩ ĩsu, ĩndĩ kumana na kwĩthĩa koti wongamisye komiti ila inengetwe kĩanda kya kũkunĩkĩla mbanjeti ĩsu mbungenĩ ĩsu kumana na ĩkoani ĩla yeekĩiwe iko nĩ amwe ma ma MCA mbungenĩ ĩsu ĩthele, vala waweta kana nĩmeyũmbanĩtye kũtwaĩĩsya ĩseso yĩu o na kwĩthĩa kwa oyu movetwe moko vala meteelete ũtw'ĩo wa mũthya kuma kotinĩ no kana maendeesye ũthũkũmi woo ta mbunge na mũno kũkunĩkĩla maũndũ ma mbanjeti. Mbunge ve changamoto yovo, changamoto ĩvo. Wesa kwĩthĩa kamitii sitũ ta syonthe ya budget, ĩvaĩle kũlikĩla maũndũ ma budget. Ve makoani matũiwe kotinĩ, no amwe katĩ ka MCAs maitũ, na ningĩ nĩ haki yoo ya kĩkatiba kũthi kotinĩ, na kamiti isu syongamw'a. Nĩkwĩthĩa maũndũ asu me kotinĩ, nyie ndimaneenea. Kĩla ndonya kwasya no kwasya kana ũyu ũtũneena, ngavana nũnatũetee supplementary two, supplementary budget ya kelĩ ya mwaka wa 2024, 2025. Katika supplementary ĩsu, nĩtwaĩle ũkunĩkĩla twĩkĩe mbesa kũla kwaĩle kwĩthĩa kwĩ kwa maendeeo. Kwĩna mbesa sya donors, 332 million, syaĩle kũlika katika budget yitũ, kwĩsa kwĩthĩa kyathũkũma andũ maitũ. Lakini twĩkĩte supplementary budget ĩsu, 332 million twĩthĩa tũtonya kwĩtũmĩa. Na ve mbesa ingĩ mbingĩ tũkwĩthĩa twasya ta andũ ma Kitui, twalea kwĩthĩa tũnavĩtũkĩthya supplementary budget two. Kisheria pia, ngavana nũnatũetee main budget estimates by 30th of April 2025 mwaka ũno. Na atũetee pia kisheria pia kamiti ka budget, nĩko kekale nthĩ kakunĩkĩla budget ĩsu. Lakini kamiti ka budget ki, according to our standing orders, nĩkathelie. Kamiti ko kethĩa for three calendar years. So kevo 2022, 2023, 2024. So 2025 kamiti ka budget kevo. Na kĩla twakasovisye, ikwĩthĩa ve ngusanĩsyo syevo, kamiti wendee kũsovwa. Amwe maitũ mathi kotinĩ na kamiti kũkongamwa. Ĩtũla mĩao ya koti. Ĩla koti yaisye tweteele yambe kũmina ĩkoani kana kamiti syendee, tũketeela. Ndĩlivoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, nĩtwa Onesmus Kyalo. Minista mũveani wa itheka na wĩana wa masoko kauntinĩ ya Masaku, Nathaniel Nganga, nĩwaweta kana itheka sya ene nthĩ isionĩ sya ndũanĩ iikaĩvĩawa mathooa ma lato wa itheka kana land rates, ateo kũla kwĩ itheka sya viasala nĩkw'o kũkaĩvĩawa kauntinĩ ĩno. Aineena ĩtina wa kũkomana na ene nthĩ Tala Matũngũlũ kũneenanĩsya ĩũlũ wa mũtalatala wa ndĩvi sya itheka kuma kwĩ silikalĩ ya katĩ, MCA wa Tala Jackson Ndaka nĩwatũla mũtĩ President Ruto kwa kũendeea ũsukuma kwongelwa kwa koti wa itheka, kĩndũ kĩla kĩtonya ũmĩsya ene nthĩ aingĩ ma ũkwati mũnini. Boni Mũtĩsya na livoti ĩno. Syĩkalo-inĩ ila syĩ sya kũelesya ene nthĩ mbeange ĩũlũ wa mũtalatala mweũ wa ndĩvi sya itheka, Nathaniel Nganga aweta kana no nginya ene nthĩ maendee na ũsũvĩwa nĩ silikalĩ ya kaunti ya Masaku, na kana ala mena isio syoo kana itheka isionĩ sya ndũanĩ maikwĩthĩwa mayĩva ndĩvithi. Ateo ala mena itheka na isio sya viasala ala mathengeanĩte mataoni kĩvathũkany'o nĩmo mekwĩthĩwa mayĩva. Leo tumekuja kuwafunza raia wetu hapa Matungulu, wajue hiyo exercise walikuwa wamepetition, wajue, wengine walitaka kujua kama shamba zile zao agricultural land zitakuwa rated, na tumewaambia vile the law says, freehold agricultural land is exempt from rating, so nobody will pay for the freehold. Lakini pale kwa freehold, ukipajenga nyumba ya biashara, maneno imebadilika. That becomes commercial. So you have changed use, because the rating depends on land use. The moment you change land use from agricultural to commercial, then thereby your rates become due. We have explained to them. We also not rating in the rural areas. We only do in the urban areas. Kwa masoko yetu, Tala Town, Katangine, Kenyoi, hapo kwa soko tu ndio ina attract rates. Kwa hivyo, we wanted to do that sensitization out of their request. Wameuliza pia kama wale wamejenga indigenous homes na soko imegrow mpaka ikaingia kwao, wanakuwa wana attract rates. Hao wenye ni shamba zao ni freehold na ni nyumba za kuishi, family homes wamejenga, na soko ndio imegrow mpaka ikaenda kuwafikia, those are also exempt from a rating. O ta ũu, aimathuthya ene nthĩ kumĩla maovisinĩ ala me nthĩnĩ wa ilio mbunge ma kaũntĩ ya Masakũ kũĩkĩĩthya kana nĩmaelengw'e mbee ĩũlũ wa ndĩvi sya itheka na ũndũ matonya kwongelanga lato itheka syoo, no kana kwaĩlya maũndũ moo ma kĩũkwati na kũkĩlya isio syoo sya ndũanĩ. On 28th of March, the opportunity for anybody who wants to do inspection to go and inspect the value of their land. So they are welcome to visit our offices in every sub-county. They will find our officers with the information, and you can only inspect your parcel of land, not any other person, because now we have Data Protection Act in the country, and that demands that we must not show the entire document, but only that parcel which belongs to you. MCA wa wodi ya Tala aiweta kana mũtalatala ũyũ nũminĩte na ũvĩtũkĩthw'a na mbunge ma kaũntĩ ya Masakũ maina ũndũ ona ũmwe matonya kwĩka kwĩthĩwa wĩ katĩkatĩ wa mbunge ya katĩ. Vaa ndakaitũla President William Ruto kwa wendi wa kũendeea na ongela ndĩvi sya itheka, ĩndũ ĩla ĩtonya kũendeea kũũmĩsya mwene nthĩ wa ũkwati mũnini. No ngũelewa, stamp duty ĩkethaa yĩ very expensive, nũndũ mbee ndiamba ũmanya who gave permission, the chief valuer wa the national government, who gave him authority akaeka mũũnda wa mũndũ valuation atena consent ya owner. That one is abuse of the power. Na nũtonya ũikwa kũtambanasya mũũnda wa value, mũũnda value yakwa, na ndũnamba kũni consult. That is abuse of power. Na kya kelĩ, ona mwĩao ũsu, ithyĩ tũyaona suo no mũtĩĩka public participation. And that's why yesterday, nĩnakũnĩie area MP, Mheshimiwa Mule, nenda kũmanya the contents of the bill, lakini ambĩa nũndũ wa terrain of numbers ila syĩ within the assembly, nĩyo yavĩtũkiw'e saĩthĩa Kenya Kwisha, intention yoo nĩmendekethie wendi wa mũsumbĩ. Kwoou syĩndũ ila syonthe syĩkwĩkwa syĩ serve interest ya mũndũ ũmwe wĩtawa Mheshimiwa William Samoei Ruto, ti interest ya Kenyans. Ene nthĩ ala mevikĩte syĩkalonĩ ithi maikũlya ngavana wa kaũntĩ ya Masakũ aendee na ũsukumĩa kũolangwa kwa ndĩvi sya itheka na kũvyaĩa itheka ala mataĩtwe makoani kĩvathũkany'o ma ndĩvi sya itheka. Nĩkũlya ngavana wa Masakũ, nĩwe ũtonya ũsave andũ ma Masakũ, nũndũ land rates, mwĩao nũnaminie kuma na wavĩtũkĩthw'a nĩ national government na president asaini, na yu ũsu nĩ mwĩao, vai ũndũ tĩwathũkĩa. Nĩkũlya ngavana, rates andũ ala mataĩtwe syĩ ĩtina, aka waive andũ ma Masakũ, akama save ũkesa ĩthĩa, nũndũ yu government yasya andũ ona ma auctioniwe na ĩkavĩtũkĩthya. Ngavana a save andũ ma Masakũ na kũwaivĩa rates ila syĩ ĩtina. Atata ũndũ ũtonya mũno, na mũno kwa andũ ala me na mĩsyĩ ĩla ancestral lands, andũ ala matwĩte mĩsyĩ kwoo maikethe me subjected kwĩva rates. Na kĩndũ kĩngĩ, nĩtĩsĩ kana nĩkwekiwe zoning ĩla yaetie clusters A, B na C. No twenda ũmanya ĩ, andũ ala maitũ meũtw'ĩka na me katika zone A kana B kana C, na mayaĩlĩte ũthika andũ moo, makamathikaa va, nũndũ itheka isu nĩsyo syoo. Kaũndĩnĩ ya Masakũ, Matũngũlũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Mũnene wa ũthũkũmi State House Katoo Ole Metito nĩwatetea ĩtambya ya serikali kũendeea kwongela atai ma president sektanĩ kĩvathũkany'o, vala waweta ũthũkũmi woo nĩũendee na kwoneka kũkonya kwaĩla kwa ũkwati katĩ wa mawalany'o angĩ kĩvathũkany'o. Kwa ngalĩko yake, mũandĩki mũtĩnĩka mũvĩanĩ wa ũseseei wa nthĩnĩ, Doctor Raymond Omolo, nĩwavithũa mũvango wa kwĩkĩĩthya atumĩa ma ndũa nĩmambĩĩa kũĩvwa nĩ serikali oyu wĩ kĩlungunĩ kya wosany'a wa mawoni nĩ kana kwĩkĩĩthya nĩwaĩminwa kĩ-mĩao. Aelĩ mevikĩte mbee wa nzama ya mbunge ya ũseseei wa nthĩnĩ kũtetea budget sya mĩvĩa yoo budgetinĩ ya serikali ĩla yũkĩte. Benjamin Mwaka na livoti ĩno. Atai ma President William Ruto methĩĩtwe mayongeleka mũthenya ũmwe kũthi ũla ũngĩ. Wa mĩtũkĩ nĩ Professor Makau Mũtua ũla yu wĩkalĩle kĩvĩla kĩnene kya kũtaa President kũnya maũndũ ma kĩkatiba na mĩao. Ũthũkũmi wa atai aa nĩwakathiwa mũno nĩ mũnene wa ũthũkũmi State House Katoo Ole Metito, ũla ũkũweta wĩa woo nĩwonekanĩte na ũkwati wa nthĩ vamwe na sula ya ũtongoi syonthe nĩsiendee kwaĩla. The policy, the model of economical transformation is really working, right? We know where the shilling was when the new government came in. So I think, I don't want to appear to be biased, but I think it's yielding fruit. Fine. And I will leave it to that, and even actually members have always been out there explaining the benefit of this research. You put clearly that one where we had an exchange rate of 162, we had 128, we had the price of local commodities like foodstuff, the subsidy, going down, the consumption and production. Yes. It was not thing that many people thought will give us results. And all those policies being enacted, they emanate from these policy advisors and the research they do, and then they subject to the relevant ministries. Katono ũla eĩvikĩte mbee wa nzama ya mbunge ũsesei wa nthĩnĩ nĩwaĩkĩĩthya budget ĩla yĩendaa kwa asumbĩ na anini moo na athũkũmi angĩ anene ma silikalĩ ĩla mathyũmũĩa wĩa nĩ ĩnaolilwe kwa kĩlungu kĩnene nĩ mũvĩa wa kĩnandũ. There is a reduction of 168.8 million on that vote. But Chair, just as it happens everywhere, there was a circular from Treasury dated May 7th this year, where they asked for rationalization of all the votes or all the items from all ministries across government. Due to that rationalization, where every vote lost some fund, that office lost 80.8 million this financial year for operations and maintenance. So nothing really that is going to affect the statutory benefits of the retired state officers. These members, Nake PS mũvĩanĩ wa ũsesei wa nthĩnĩ, Daktari Raymond Omolo, avikĩte mbee wa nzama ĩĩ nĩwaĩkĩĩthya walany'o wa kũete ũtheu ĩũlũ wa ũthũkũmi wa atumĩa ma ndũa nĩũendee, na ũmĩtũkĩ ĩseso ya wosany'o wa mawoni yathela vakethĩwa ũvuũkyo wa kĩ-mĩao kũkonya ndĩvi kwa atumĩa aa ma ndũa. We are working on this policy, so it is in draft form, and we will be taking it through public participation. Actually, next week on the 21st, we're having a big forum with stakeholders where we are going to share this draft, which then would benefit from the input, and looking at even the way the country is structured. You have urban centers, you have rural villages, you have cities. How do we then define a village in a city setup? How do we do that in a rural setup, in spaces that are sparsely populated? Ĩngĩ, PS Omolo nĩwaĩthĩa mũno anengwe mbajeti ya inini va silingi bilioni 2 no kana kũthũkũmĩthya isese imbya sya ũngamĩi ila inaseũviwe sya sub-county ilionĩ ũyumbe kĩvathũkany'o. Chair, what is available is 2.4 billion that has been provided for. Yeah. Operationalization of administrative units, sub-counties, location, divisions, sub-locations. The new ones. The gazetted ones. We have an allocation of 500 million. Through PS, it was zero, and in the BPS, we didn't have an allocation. Yes. Edison, you can confirm it's 500? Yes, it's 500. Only? Okay. Vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩ Nairobi, nyie nĩtawa Benjamin Mwaka. Maũvoo asu make Benjamin Mwaka nĩmo matũnenga ĩvuso ya kwamba ũkunda kĩw'ũ. Ndũkathi vaasa, nĩtũsyokethetye. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukali, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa. Wa kwambĩlĩlya matukũ 12 mwei wa katano twĩ Kibwezi kũthengeana na Tumaini Clinic kwa Chula sivitalĩ, wa kelĩ matukũ 13 twĩ Kathonzweni Wind Shakers ĩtina wa Ngomeni Hotel nduka namba 3 kũng'ethanĩsya na Kilome Hotel, wa katatũ matukũ 14 twĩ Matiliku Kyambĩo Inn kwa Kĩng'ũũtĩ mataanĩsyonĩ ma Kyangwasĩ na Kĩlĩlĩ, wa kana matukũ 15 twĩ Ilovi Mũlolongo kũthengeana na 3Ds Hotel kwa flyover ya Yellow, wa katano matukũ 16 twĩ Wote katĩkatĩ wa Tazama Agrovet na Cecil Hotel, Marikiti ũlikĩlonĩ wa mboka, na wa thanthatũ matukũ 17 twĩ Kambũ ĩtina wa Kanzi Supermarket, kũng'ethanĩsya na Blessed Kanani Hotel. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722109900 kana 0788442255, kana ũtũandĩkĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710990088. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Nĩnaũthokya ĩngĩ. Ndongoi ya aka kaũntĩnĩ ya Masakũ Mwandu Joyce Kamene Kasimbi nĩwatũla mũtĩ maovisaa ma volisi kwa kũleela wĩanĩ woo wa kũtuma makivu na anini moo methĩwa na ĩvinda yũmũ ya kũkitana na ndawa sya kũmila ta vangi isionĩ sya ndũanĩ. Aineena kavindanĩ kala watongoesya amanyĩw'a 60 kĩthũanĩ ka Ngundo ya ũmĩlonĩ wa sua kũnewa mavalũa ma kĩsomo kya kombyũta. Ungu wa walany'o wa NGAAF, Kasimbi nĩwaweta kana ndeĩsa ũleela kũsukumĩĩa maovisaa ma ũseseei kũmina ndawa sya kũmila isionĩ. Aiweta ũtalo mũnene wa amũika waĩtye mwolooto kumana na ũtũmĩi wa vangi. Aiweta mavinda maingĩ ĩla esilĩlw'a mekĩwa mbĩnĩ nĩ makivu mavikawa volisi na mailĩkw'a kwa nzĩa ĩtekũeleeka na kwĩtha mũisyo kwĩ ene nthĩ vamwe na asili ma ndũanĩ. Boni Mũtĩsya na livoti ĩno. Mwandu Joyce Kamene Kasimbi aineena kyathĩnĩ kya kũkomana na amũika kũmatuva na kũmanenge mavalũa ma isomo sya kombyũta. Kasimbi aweta kana ũtũmĩi wa ndawa sya kũmila na mũno mũno vangi ũendee na ikinya isionĩ kĩvathũkany'o sya kaũntĩ ya Masakũ. Na ve waĩlu asyai na makivu matetheanĩsye isionĩ sya ndũanĩ kũĩkĩĩthya kana ala meũthũsya ndawa isu nĩmosewa matambya ma kĩ-mĩao. Mine ya syana. Na vangi kũu kwoo o na vai shame on me. Wĩtewa nonwa nũona va AIC kanisa ea. Vau nũona asu matembeete vau ũu. Syaĩsya o na ekalanga nũona mũndũ mũkolo ũtembea akuĩte. Ũsu ĩwe distributor. Na ndisenga ũvikie va vangi wetha wĩ so open. Na drugs ila ingĩ like hakuna tafadhali, it is okay. Na ndikũlangya newa ona chief, ona ũũ, ona assistant chief, vai mũndũ ũtesĩ, na vai mũndũ ũtesĩ vala vangi ũsu wĩtawa ũsokoteawa kana wĩkĩawa kũtikwova. Vai mũndũ ũtesĩ. Na nekala nĩvindĩĩsye nĩkũlĩtye, nũndũ ndatĩkaa mũthya nĩendete ũlika ngalĩnĩ. Ve mama nakomanie nake, nambĩa, "Mheshimiwa, tafadhali, ebu simama. Hiyo mambo umesikia ukiambiwa hapo, akiuchukulie na uzito ule unafaa." Mimi wakati huu nĩna eĩtu elĩ me university, na nĩmanatiie, nĩmanaekania university, nĩmalete na onthe me vanginĩ ũsu ũũtewa vau. Mwĩona kĩveti kĩu ta kĩnaneenaa na woo wĩana ata? Vai weta kana ũthoosya wa ndawa ithi nũendee na kwananga ũnĩ wa amũika aingĩ, na vai waĩlu atongoi makaendee na ũsyaĩĩsya amũika kwenda kwanangĩwa ĩvinda yoo na ala meũthoosya ndawa ithi. Around comes around. Weketha ĩwa participate iye, wasyaĩĩsya na walalya metho, nĩ kenda kana ka jirani, kana ka mama hoe hoe, ũtembee na ĩtina, ũnakĩtĩte ũsomethya ĩ kenda kana kau kakokĩlya mũsyĩ ũsu. Na we waeka. Ole wako. Imagine it will come. Hata kama si huyo wako wa leo, mwĩsũkũũ waku, kana family line, lazima kuna mmoja atakuonesha vituko kwa sababu ya hiyo. Na nye nĩnĩsĩ ĩla ĩnataviw'e nesa. Nyona ndina thĩna, nĩnĩsĩ ma chief nĩmesĩ. Lakini namo maisye, manengane vaya volisi, nayo volisi yosa, ĩkekanga nĩu, ĩkeka nĩu, ma chief makew'a manoa, ma assistant chief makew'a manoa, na makaeka ũndũ wĩtwae. But tĩie kana nũndũ wĩtwae, nũndũ ũendee na ĩtwaa ũu, ũendee na ũtwaa ila syana sitũ. Without family, kĩtũũ kĩtw'ĩkaa kĩtũũ kĩte tũsyao. Kĩyĩtwa kyaũ? Na ũmũnthĩ community ĩte na syana syĩ kũewa. Ũmũnthĩ ũ, tĩkaasya atĩ na community. Tĩkaasya atĩ na community. Na ndyasya ĩmwe ĩw'o na i drugs syĩ na mindo yamo. Ũyĩthĩa na ũeteele mwĩsũkũũ, ndũkona mwĩsũkũũ, nũũ nĩmatwaa, na ndũkamanya kyaũ kĩendeea, na wonaa andũ elĩ maendaa makalika ũlumu, lakini mũikona kũisyawa. Hiyo ndio tunataka. Aiweta ĩngĩ kana maovisa ma volisi namo maendee na ũkinyĩa na kũĩkĩĩthya kana ndawa ithi nĩsyaendeea na ũthoow'a. Aiweta kana maĩthĩtwe mayosea matambya ala meũthoosya ndawa ithi, namo maĩthĩte mailikya maũndũ ma ũlũsani na kũsila makoani aya kwa kũmelelũkya. Ndongoi ĩno nĩyaweta kana nĩũkũtwaa mũtalatala na ũkũlyo mbungenĩ nene, no kana kũelengw'a mbee ĩũlũ ala methĩĩtwe maithoosya ndawa ithi isionĩ sya ndũanĩ na maĩthĩtwe mayosewa matambya ma kĩmĩao, kwĩthĩwa no ũvathũkũnu na mĩao ateo methĩĩtwe maithoosya ndawa ithi vate kwĩvitha. In fact, nyie nĩsĩ, nũndũ nĩnĩsĩ nĩ Mũkatoleki, naisye mwai ũũ nũndũ ĩ wa ndasivii, teivoya Mama Mary. Nĩngwĩtya mboya nũndũ wa syana ii, na syana ila ingĩ syonthe si confusĩtwe nthĩnĩ ya drugs na itembee na ĩtina. Nũndũ ve angĩ meũsomethw'a maimina ĩ mindo, ĩ university ũu, ayumaala ona ndene nthĩ. Maithiĩkwa ma interview kũya, e mũĩ mũno kĩlasinĩ, ĩndĩ mesa ũthiĩkwa interview, na mayĩtw'a ĩla health report yake, content ya ũkĩ ũla wĩ vaa, wĩ vaa nthakamenĩ, ũitw'ĩkĩka mwana ũsu ndanengwa wĩa, na akeĩtĩwe wĩa wa 200,000, mwana ũnasomie. Hiyo ni ungwana. Kaũndĩnĩ ya Masakũ, Kangundo, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Kumana na namba nene ya syana sya eĩtu kũtetheka na syana syĩna ũkũũ mũnini kaũntĩnĩ sya kĩsũanĩ, nĩkwaweta kwĩthĩwa kũsangĩte vanene kũkwatwa nĩ mesilya o vamwe na mathĩna ma kĩlĩko. Kwĩanana na Amina Abdallah kuma ĩkundinĩ ya kũthĩnĩkĩa maũndũ ma kĩlĩko Mombasa Women Hospital, nĩ kana ve na vata wa syana sya eĩtu kũkwatwa kw'oko kavindanĩ kala syamina kũtetheka ta kũsyoka sukulu kana kũkwata mavundĩsyo ma kĩũvundi nĩ kana kwĩyũkĩlya kĩũkwati. Angelina Mose na maũvoo aa. Aineena kavindanĩ kala makwatĩanĩa na makundi kĩvathũkany'o ma kũtetea haki sya mwene nthĩ vaa kauntinĩ ya Mombasa, kumya ũtao na mavundĩsyo me mwanya kwĩ syana sya eĩtu na ila isyaĩte syĩ nini, Amina Abdallah nĩwaweta kana ve na vata wa ene nthĩ kũsikwata mbau na kũsyũkĩlya kwĩsĩla mĩlati kĩvathũkany'o. Kwa sasa dakika hii naweza kuzungumza kwamba makazi yamepungua sana, na si kila mtu utamsafirisha umpeleke mahali fulani. Hapa hapa pia unaweza wafungulia biashara na wakaweza kujiendeleza katika maisha yao. Na zaidi pia tumekuja kuwasomesha mambo ya mental health, kwa sababu mtu akiwa single na maisha yawe magumu na awe na mtoto, anakuona kwamba ule mzigo ni mzito zaidi, anakuwa na stress. Kwa hivyo tunawafundisha pia stress management. Nũkũweta kana ũtalo mũnene wa eĩtu aa nũkwatĩtwe nĩ mesilya na kũtuma malea kũsũvĩa syana syoo ũndũ vaĩlĩte nĩ kumana na ũmũ wa mĩkalĩle vala wathingilile vata wa silikalĩ kwĩkĩa malony'o me mwanya kũĩkĩĩthya nĩsyakwata mavundĩsyo ma kĩũvundi kana kũsyoka sukulu nĩ kana kwĩyũkĩlya kĩũkwati. Unatakikana kwanza kukubalika, kwa sababu katika hii dunia hakuna lisilofanyika. Kwa hivyo, ikiwa ni makosa yalifanyika ama ni kuzaa kwa mapema, ni mambo ya kawaida. Kwa hivyo, kwanza ni kuwakubali. Pili ni kuweza kuwasaidia kama kawaida, sio kuwakejeli. Maanake unapomkejeli pia unazidi kumsukuma kando na wewe. Kwa hivyo ni kumkubali na kubali yote ambayo yamefanyika na kuweza kumsaidia sasa kuendelea na yale maisha yake kule mbele. Kwa hivyo kuwa labda umezaa mapema si suluhisho kuwa maisha yako hayawezi kuendelea. Maisha yanaendelea, lakini wazazi na wazee pale nyumbani lazima wajue kwamba anahitaji support yao pia. So wito wangu mimi ni kwa ma organization ama serikali, young mothers wapewe opportunities za either kufundishwa training, kwa sababu tunajua most of them wakishazaa, kwa sababu ya discrimination ama ile stigma ya community, wanaacha kwenda kusoma, wanabakia mitaani. So wito wangu kwa jamii, wawakubali, wakishawakubali, opportunities ambazo ziko kwa organization, wawatafutilie kama hizi short courses za bure, wawalink, waende wakapate mafunzo, wasome. Ona wĩ o vo, amwe ma eĩtu ala mevikĩte kĩkalonĩ kĩĩ nĩmakũlya ene nthĩ maeke kũmavatha kavindanĩ kala masyaa me anini, ĩndĩ mavikie kũmakwata mbau kũĩkĩĩthya nĩmeanĩsya ndoto syoo. They can change their fate na wanaweza achieve their goals. And as Msila, we can support them by empowering them through maybe TVETs, tuambie kuna courses fulani, watu wanapewa basari za bure, wanaweza rudi tena shule, wasijisikie kama hawawezi kuachieve dreams zao. Sasa tunataka serikali ituruhusu tuendelee kusoma na wasituchukulie vibaya. Hiyo ni kama mistake na inaweza replaciwa. Sasa tunataka watu wa nyumbani watuchukulie kama wananchi wenzao, wasichukulie vibaya, maanake pia sisi ni binadamu kama hao na mistake huwa inafanyika. Sasa haina haja watuchukulie vibaya. Ngĩlivotia vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Akenya mũonza katĩ wa 10 mayĩaa inandũ sya ũseenĩ kana retirement, ũndũ ũla angĩ moo mathĩnaa mũno ĩtina wa kũmina myaka yoo ya ũthũkũmi. Ĩngĩ, kwĩanana na maovisa kuma mũvĩanĩ wa serikali wa kũthĩnĩkĩa inandũ sya ũseenĩ, RBA, kana vena vata wa Akenya kũendeea kũia inandũ sya ũmatetheesya ĩvindanĩ yũkĩte. Maovisa aa maneena ĩvindanĩ yĩla matongoesya kĩkalo kya kũthuthya ene nthĩ ĩũlũ wa kwĩyũmbanĩsya kũthyũmũĩa wĩa kĩla kyatwaĩw'a mũsyĩnĩ wa Masakũ. Daniel Mwongela na ĩlivoti. Ũtanu ĩũlũ nĩ ovisa ũmwe mũnene kuma mũvĩanĩ ũsu wa RBA nĩ kana no Akenya anini ala methĩĩtwe maiya inandũ isu, ũndũ ũla ũendee na kũkĩlya kĩũyũ kũu aingĩ moo maiendeea na ũnyamaa mũno mamina ĩvinda yoo ya ũthũkũmi. Yes, indeed, savings has not really been forthcoming in Kenya, especially savings towards retirement. And that is why the statistics that we have shows that 7 out of 10 Kenyans already don't subscribe to any retirement benefit scheme. It's a concern that we have noted as an institution, but also as the country at large. As I also said earlier on, 26% of Kenyans are saving towards retirement. Nĩ kĩtumi nĩ kyu vala waendeea na ũkũlya Akenya methĩwe mayĩĩva inandũ isu, na weta kana ona andũ ala maandĩkĩte athũkũmi moo nĩmaĩlĩte ũmekĩa mawalany'onĩ me kĩvathũkany'o ma kũmaĩvĩa ndĩvi isu sya ũseenĩ, nũndũ aingĩ moo maendee na ũnyamaa mamina ĩvinda yoo ya ũthũkũma. Case, because that means most of our Kenyans, when they retire, they will not have anything to live on. Remember that this is a journey each and every other person will walk, irrespective of whether you are in employment or you are in the informal sector. So the interventions that we are putting in place to make sure that we reach out to as many Kenyans is actually to go out so that we can be able to enhance coverage, we can be able to talk to Kenyans. And it's for that reason that partnering with Huduma Kenya, who already have a platform where Kenyans come in to get services, as an institution of government, we want to work very closely with them through the clinics. But as I said earlier on, going forward, we want to make sure that we have our presence fully in Huduma so that we can be able to reach out to as many Kenyans. This message also goes to employers, because we know there are employers who already don't have a pension scheme for their employees. It is an important thing to do. We know they could be subscribing to the National Social Security Fund, which is statutory, but that doesn't mean they cannot go ahead and be able to establish also a scheme. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ. Nĩ mũvea nũndũ wa kũsakũa kwĩloela Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Vau nĩvo tũvika mũthya wa maũvoo maitũ. Sharon Ndinda no wandetheesya kũnengelelya maũvoo aa kwa nzĩa ya meko. Ĩthĩwa na kĩwĩoo kya kwaĩla. Nĩtawa Betty wa Mwania.